Deirn go mbeidh an Cúla4 sin thar bór. Is féidir linn rud cosúil sin a dhéanamh samála. Sin cór atá cuachtaithe ag líon. Seo na rudaí a theastaíonn. Cipíní líoracháin. Bregún agus sip. Ruthaí. Nú, d'fhéadfaí clubbing buid eile úsáid. Fáiscín pop air. Glú, tape, bandí laistecha. PC bioga aimid agus líon. Rinne mise an líon le cipín mór líoracháin. Fáiscín popair, cuirnín agus glú. Ach is féidir líon críochnaithe a ceannacht i siopa cardíochta. Ar dús, den fráma dronalógach le seach cín de na cipíní líoracháin. Tá mé chun iad a gramú le céile le glú. Téim ceannacú trasna sa lóir. Galóir glú denis sé an cuar das loidir. Agus sin é tán fráma denta. Anois cur rut ar brigún. Cur an brigún isteach is sul. Agus an sin, cur rut ar an taobh bhealaide. Den é seo le gá brigún. Cur taobh ar deireann na sup chun na rothaí a chamadarthú. Tá siad ag bannacht. Bí cinnte gúil na rothaí ag rothlú a gheart. Bhain úsáid as taobh chun na rothaí a chur leis an bhráma. Anois tá na rothaí agus an bhráma denta. Cur gá cipín le céile i lína dhiarrach. Agus an sin, gramaigh an tríú ceann lo i lóir bóir. Gramaigh gá fhíse beag aimid le tosach agus cúil an chóir. Díoroch trasna ó na céile. Tá sé sin go maith. Gheár cipín líoracháin i ghá le. Glúáil ceann amháin acu leis an bhíse beag aimid. Ba sin na cheastamh suas ar shuíomh tosaigh an chóir. Seo, tacha an mhaide líon. Anois, gramaigh an mhaide líon leis an taobh istig den mhaide tacha. Agus gramaigh é leis an bhíse aimid ar cúil. Gramaigh fáiscín le bun an mhaide cipíní ar an taobh amó. Anois, gramaigh fáiscín an líon le bór an mhaide cipíní. Ar an taobh istig. Ceangal gá bhan de laisteach leis an bháiscín popair ar bun. Agus an sin le cruacha an líon. Cas an líon deisil. Nuair a dhéanamh tú é seo, casaíodh na bandaí laisteacha timpeall ar a chéile. Leanar de casta go dtí go mbeidh na bandaí laisteacha go thiomlán casta timpeall ar a chéile. Mad Grime, Aaron Gore, Augustin Leon, Augustin Chin, Squeal Lesh.